Peet deh. Sabar apa dulu? Lu kelamaan. Ah, lah. Ini duduk, duduk, duduk ah. Kok, numpang duduk ya. Cuman kalau ada air mah keluarin lah. Gol, lu mau-mauin gua aja lu, Gol. Bu, kalau ada uli mah boleh kali dikeluarin. Wah, lu lagi. Kita kalau dipikir-pikir kayak pengemis ya. Iya. Gol, tadi katanya si Penjel mau kemana? Dia masih tadi ngomongnya mau ke RT, sekalian mau ngajuin kenaikan gaji. Wah, mantap tuh Gol. Kali aja gaji kita ngikutin UMR. Iya. Emang UMR apaan sih? Buset, UMR aja kagak tahu. Nih gua kasih tahu. UMR itu upah minimum RT. Emang ada itu upah minimum RT? Buset, ada. Ah, iya dah, bagaimana caranya kek? Pokoknya mau gaji ditambahin 300, kan jadi kita 200, jadi gope. Alhamdulillah. Amin. Senang, hari ini gua senang. Woi. Tuh dia tuh. Itu Iya. gimana kabarnya? Yang nggak cengenges, kayaknya kabar bagus nih. Alhamdulillah. Ah, senang, senang. Muka lu kayak benang. Kagak tahu perjuangan gua kali lu. Gimana, Dan? Udah ke rumah RT belum? Rumahnya diem-diem aja ini, naik apa kagaknya? Gua udah ngomong sama RT. Gaji ditaikin, tapi kena pajak 10%. Eh, dipotong pajak lagi baik. Menahan gede lagi 10% sekarang mah. Menurut rapat paripurna per RT-an, gaji kalian itu naik jadi 300.000. Namun kan dipotong pajak 10%. Jadi kalian nerimanya 250. Begitulah kira-kira. Lah, gede amat ini potongan. Jadi, potongan tersebut sudah termasuk kas RT, jaminan kesakitan. Lah iya, nanti lu kalau sakit udah di situ, ditanggung jadinya. Terus yang terakhir buat kemendan. Begitu kira-kira. Itu mana ada jaminan kesakitan, kesehatan kali Dan. Tahun Dan. Emang dasaran dablek lu, pada ke sekolah. Yang namanya jaminan kesakitan itu buat orang sakit. Kalau buat jaminan kesehatan, berarti lu kagak sakit dong. Iya. Ah, pada dablek lu emang lu. Bener juga ya, Gol. Kalau kita sehat, kita kagak ngerasain tuh duitnya. Makanya dinamain jaminan kesakitan. Nah, berarti kalau lu ngerti, berarti lu sekolah, Jul. Lu ngerti gak, Gol? Apa yang lu bicarain? Lalu udah saya pikirin. Emang ada ya pemerintah ngeluarin jaminan kesakitan? Ya ada lah, lu aja yang geblek. Kagak kali kemendan yang geblek. Tapi bener, Gol. Gue setuju sama Kemendan. Bagusan jaminan kesakitan. Alah, emang dasaran lu berdua kali kagak sekolah. Yang ada tuh kesehatannya dijamin. Kagak ada jaminan kesehatan. Senang amat orang sehat dibagi duit. Ah, bodo amat ah, pokoknya gua agak mau sakit. Daripada gua mikirin itu, pala gua puyeng. Udah masuk. Nah, ini nih. Halo Bapak, di mana? Siap. Sherlock, Pak, Sherlock. Oke, OTW. Berangkat. Bang, tolong bang. Woi, bang Satgas, gue butuh bantuan nih. Hei, tolong woi. Eh, mana ini ya tugas ya? Aduh, gue telepon dulu dah kali ya. Bentar, bentar. Duh, salah kali angkat tangan lagi nih. Tuh. Mana sih? Ini nggak ngunci sih pintu nih, gue nggak heran nih, gue akan keluar ini. Woi, gue di sini, woi. Buruan ini, bantuin gua. Satgas, gue di dalam. Woi, gue di dalam nih. Mana dia sih, Dan? Coba, Jul. Di sini, Jul. Cari, Jul. Ayo, go, go, go. Coba, go. Dengerin, go. Hoi, halo. Kagak ada. Ada orang sih? Buset, tuh. Iya. Bang, tolongin bang. Ya, dulu, dulu. Gue dari tadi ini nungguin. Lama sih, Bang, banget lu pada. Gue mah heran. Gue dah, bukain ya, bukain. Emang lagu apa sih, Bang? Kunci lagi di luar. Gue dari dalam. Gue hebat emang. Gue mau keluar kagak bisa ini. Buka, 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 buka. Dulu, Bang, dulu. Aduh, aduh. Gol. Gak apa-apa bang. Eh, oh, amat sih lu. Begini dong nggak usah. Bantuin gue ya. Ya, ayo. Satu, dua, tiga. Halo, pada Lu pada apa? Lagi lu di belakang gua, bukannya narik. pada geblek. Deh, lu kagak ngeliat gua apa di belakang lu? Ya maaf, kan gua di depan, mana lihat. Mata lu. Padahal nggak becus lu jadi anak buah. Ah, halah. Emang lagu apa sih, Bang? Pakai di dalam. Eh, gua kunci dari tadi. Udah keluar, keluar, Bang. Keluar dulu, biar saya akalin dari dalam. Udah, gua keluar dah. Dulu, Bang, dulu, Bang. Ayo, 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 ayo. Ayo, nah itu. Aduh. Dah. Lu diem di sini, Bang. Biar gua akalin dari dalam. Emang lagu apa sih, Bang? Pakai kunci dalam. Itu kedengenan bisa keluar. Biar gua yang akalin, Bang. Ah, halah, tiba mindahin kunci aja pada kagak becus. Lah itu, yang lain bisa kebuka. Lah, apaan kan gua dikunci dari luar, jadi gua gak bisa keluar. Ya, lu kalau semua udah kelar. Ya udah, Saya mau keluar dah. Nah, alhamdulillah. Makasih ya semuanya. Jangan dipindahin lagi tuh kunci di depan. Ya, siap pokoknya. Beres kan urusan. Tapi bang begitu doang. Padahal lu becus lu kerja lu. Biar nama duit aja lu. Pada girok banget lu. Bang, makasih banyak ya, Bang. Sekali lagi, Bang. Udah. Emang udah kerjaan kita ini mah. Gua gak bisa ngasih apa-apa ya. Kagak usah, Bang. Gua bisa cuma ngasih segini doang. Kagak usah, Bang. Bener nih. Kagak usah, Bang. Kagak usah. Ya udah dah, mau nggak mau mah. Hah? Ah, masih lagi lu ah. Lagunya mentang-mentang dia yang kerja. Tahu. Makasih ya, Bang ya. Iya, sama-sama. Bang, kalau ada apa-apa, bonus aja. Siap. Apa saya? Pokoknya tenang aja. Itu. Siap. Ya, Bang, saya pulang dulu. Iya, hati-hati ya di jalan. Bang, emang pada kagak mau kopi dulu? Emang ada kopinya? Ada. Hei, shh. Kopi. Emang bener ada kopinya? Kopi mah ada, Ono. Emang abang mau diseduh? Ah, kagak dah. Emang siapa yang mau diseduh? Lu aja, Dan. Pulang. Bener dong dananya. Kayaknya situ mau diseduh. Ah, beneran aja dong. Dah, saya mau ke base camp aja dah. Ya udah, makasih ya. Ya. Iya, mah ya. Mentang udah dapet ceban. Udah dapat duit aja. Pagi. Tungguin lah. Mau kemana sih, Dan? Buru-buru. Deh, mentang-mentang udah dapet duit jalannya denes amat sih. Oh, tungguin apa? Lah, Kemendan. Ini kue sama kopi punya siapa, Kemendan? Tuh, emang rezeki mah kagak kemana kalau habis kerja. Walaupun nggak dibagi duit, kita dapat kue, ya. Punya siapa ya, Dan ya? Ntar ada yang punya lagi kita makan. Orang kerja bakti kali. Mau makan aja. Buset, lapar amat, Dan. Ah, udah makan, no, nyerocos aja lu, ah. Deh, ntar ada yang marah kagak ya? Kagak, gua tanggung jawab. Ya udah dah. Udah makan aja. Lumayan kan kita habis kerja. Kalau dapat duit, dapat kue. Nah. Kalau dapat duit dari mana? Itu tadi 10.000 apa? Udah, tibang duit 10.000 aja pakai diributin lu, Gol. Lagian juga gua yang kerja. Lah, enak aja. Saya yang ketiban si Bagol situ yang dapat duit. Lah, yang bener dong Dan. Kan yang muka jendela saya masih Panjul. Wah, iya bocah, duit 10.000 aja pakai diributin. Udah tuh kue makan dulu. Ah, Udah, itu mah gampang. Ini bagaimana caranya? 10.000 kita bagi 3 biar adil. Ini duit 10.000 buat nambahin jaminan kesakitan lu pada. Ah, kagak dah, kagak percaya saya. Urusan saya sama sakit belakangan. Yang penting itu bagi 3. Gua haus nih. Udah nih Jul, tukerin Jul. Sini. Beli apa kek? Es kek? Buset. Giliran sama duit pada doko-doko bener lu, udah kagak ada hormat-hormatnya lu sama kemendan. Udah habisin aja duitnya. Beliin apaan? Udah apa kek? Es kek? Gua gedik lu kalau dihabisin lu. Habisin aja udah, jangan takut. Nah. Wah, anak gua padahal gak becus. Alah. Ibu tuh pada kemana sih? Ah, bener lagi senang aja pada dateng dah. Kerjaan aja. Baru dateng nggak tahu. Bang Benjol, tapi yang ketinggalan, gua ambil lah. Gila begini aja, gua ada yang jaluin. Senang banget. Buset. Mana perginya topi gua? Habit banget deh orang yang ngambil. Mana ya?